Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue à ce flash d'information sur Savane TV. Les membres du Conseil supérieur de la magistrature CSM ont prêté serment ce matin lors d'une audience solennelle présidée par le président du Conseil constitutionnel, Maître Barthélémy Kéré, nommé par décret le 5 juillet 2024 pour un mandat de 3 ans. Une cinquantaine de membres du CSM ont participé à cet événement en présence de plusieurs hauts fonctionnaires, y compris le ministre de la Justice, le président de l'Assemblée législative de la transition, Dr Ousmane Bougma. Maître Barthélémy Kéré a exhorté les membres du CSM à améliorer les performances et la transparence du Conseil pour répondre aux critiques. Il a rappelé que le serment est une promesse de servir la justice avec impartialité, probité et d'assister le président du FASO dans son rôle de garant de l'indépendance judiciaire. Charlemagne Abissi, représentant des organisations professionnelles des médias, a souligné l'importance de trouver un équilibre entre les professionnels de la justice et les citoyens qu'ils représentent. Et le Conseil national de lutte contre la fraude a présenté aujourd'hui son premier bilan semestre 2024 sur les produits saisis. Selon Dr Yves Kafando, coordinateur national a saisi, selon Dr Yves Kafando, coordinateur national, la coordination nationale a saisi divers produits frauduleux, dont du cyanure, des cigarettes, des pâtes alimentaires, des produits vétérinaires pour une valeur totale de plus de 850 millions de francs CFA. Il a rappelé la population burkinabé à collaborer davantage pour lutter contre la fraude. Lors de cette rencontre, Fatoumata Bako, ministre délégué auprès du ministre de l'économie, a salué l'initiative et souligné l'importance dans la lutte contre la fraude, en particulier pour le secteur privé. Et pendant ce temps, la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest, BCEAO, a accueilli hier à Ouagadougou la deuxième session ordinaire du Conseil des ministres de l'UEMOA pour l'année 2024. Cette réunion avait pour but de renforcer la coopération entre les pays membres. Les sujets discutés incluant le rapport de surveillance multilatérale du premier semestre 2024, un plan d'action pour optimiser les recettes fiscales, le rapport de contrôle des comptes de 2022 et des guides pour les juridictions financières de l'UEMOA. La session, présidée par Adama Koulibaly, ministre des Finances de la Côte d'Ivoire, rassemblait les ministres des Finances des autres huit pays membres. Mesdames et messieurs, c'est tout pour ce flash d'information. Tout de suite, le flash en langue mooré. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV get bar puisi la war kusko kiba ko isa wakat la woto no tin nandi kete azamba ina wuligam ti Burkina Faso bukor ro sul kenga adi yibe on dara sulpa ningab sana sigla adab zinga akusula ramba abduma zinge woto ne dile Burkina Faso tengura tor tengura sula tor soba Maître Barthélémy Kéré ya bam mengab tore an tongo zin woto ne ti tumda nan tume dele na wuligam me ti nimbo mbab sen zingo to tem nanje sane Burkina Faso bukor ro kenga sula ya te wuligame ti budata mete tongo tʋme sã n yaa ne Burkina be manda mobg taab pʋgẽ b na tõoge n tʋme sã n yaa ne n pa yãk sor n sõngdẽ ratame tɩ b sõng tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn tũu ne na-kẽne ninga b sẽn yãke laafɩ na lebga Burkina Faso wã. D wilgme tɩ nin-bãmba sẽn kẽ sulla pʋgẽ wotone wã sãn da bee beene n pa magistrat rãmba da det n pa bʋ-kaoodba la zĩ-kãng me yaa sẽn tũu ne tẽngã taoor dãmb sẽn zẽ koɛɛg n wilgba tɩ b ratame tɩ maneg lebg n zĩnd sã n yaa ne Conseil supérieur de la magistrature pʋgẽ wã wotone. Dɩ la b sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ wotone wã, Burkina Faso ministre ning sẽn geta sariwa yelle t'a de député rãmbã taoor soab me Dr Ousmane Bougma fãa zĩnda zĩigã pʋga n zẽng skoees bala n wilg sul-kẽengã sẽn na sul paal la sẽn na n kẽed wotone wã tɩ b tõeg n tʋme tẽngã na kẽng taoor yĩnga. D sã n gese Salma Abisi sẽn yaa sã ne Savane Média directeur général la ad bãmb na n zĩnda sul paal kãngã sʋka sẽn tũu ne kɩba kɩtba yʋʋr yĩnga wilgame tɩ bãmb sẽn kẽed wotone wã b na n tõog n tʋmame Burkina Faso na kẽng taoore b pa na n welge b na n tʋma nin-buiidã na ga taab yĩnga. Yel wakat kãng tɩ na wilgame tɩ Burkina Faso sũnda ninga sẽn geta sãna ne froodã yelle ade rũndã yibeoogã bala b zĩnigame na wilg tʋʋm ningame bãmb sẽn tʋm sã ne rõnda yʋʋmda bãmb sẽn tʋm sã ne 2024 kiida a yooba sẽn lo wotoone wã. Dɩl d sã n ges zĩigã pʋgẽ b sẽn na n wilga Dr Yves Kafan sẽn yaa coordonnateur national sẽn get froodã yella b wilgame tɩ rõnda yʋʋmda bãmb sẽn yõg tɩɩda n deesa ad waoogame d sã n kool n gilli a yaa bũmb sẽn ta sã yaa ne wa million 95 wotone rẽ so tɩ boond sã ne Burkina Faso nin-buiida tɩ b lebg n kẽes b menga n zab ne froodã yelle b tõog sõng tẽngã taoor dãmba tɩ b sã n wa yẽnd wa yɛl buud sẽn pa sõma bala bɩ b tõog n togs neba. Wilgame tɩ bãmb sẽn yõg n dees teere sigaar bee beene rɩtl bee beene sãnda me leb n yaa wa tɩɩmã buud toor-toore tɩ fãa kɛp yaa frooda teed wotone yelle b kell n kẽnga taoor n wilg bala tɩ Burkina Faso kaane frooda a yaa bũmbu nin-buiidã sẽn sõm naag tẽngã taoor dãmba tɩ d zab ne tɩ bale frooda yaa sababu n kɩ tɩ tẽngã arzɛka lebd poorẽ wotone. Yɩl wakat kãng tɩ d na n wilgame tɩ ade UEMOA wã sẽn yaa tẽmsã Afrika tẽms sẽn naag taab rɩk wĩndigr sẽn lʋɩ tɩ tẽmsã sẽn naag taaba ad b wilge yibeoog n daara bala tɩ b tigma taab sã ne wogdg zaam n daara n na n ges sã ne BCEAO wã sẽn yaa bank ninga Afrik tẽmsã sẽn wĩndig sẽn lʋɩ tɩ sẽn naag taabã n maan wotone wã. B wilgame tɩ bãmb sẽn wa wotone me zĩnd wogdg n na n vees n ges sã ne bãnka tʋʋm yella yaa sẽn na yɩl tɩ tẽmsdã ninsã sẽn be b sã ne BCEAO wã pʋgẽ wã b tõoge leb n paas UEMOA pʋgẽ wã b tõog n naag taab n tʋme tẽmsã na kẽng taoore tẽmsã arzɛka a na leb n fɩɩg n yɩ wotone. Rẽ so tɩ b lebg n tall vɛɛsg buud buudu b lebg n gesa sẽn looge n ges masã yaa bõe la b na maane sẽn wata sẽn na yɩl n tɩ tẽmsã arzɛka tõog n fɩɩge tẽmsã tõog n paam sã ne arzɛka soog menga la d wilgime tɩ b sẽn zĩnd wotone wã ad yaa Adama Kulibali sẽn yaa Côte d'Ivoire min sẽn ning sẽn geta arzɛka yelle ad yaa bãmb sẽn lʋɩ taoore tɩ tẽmsã nii wã min sẽn ning sẽn get b arzɛksã na n paase tɩ b na n tʋm tʋʋmda wotone. Seven TV get bat pusi la bar kusgo ki ba kwesa sẽn da be nugu tɩ tẽng dɩk n taas la wotone pusi la barka. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina.